Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Вӗҫленсе пыракан тӑваттӑмӗш тапхӑрта Шупашкарта кӑна нумай хутлӑ ултӑ ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли вырӑн. Нумай пулмасть эпир Соляное микрорайонти ҫуртсем ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Паян тӗп хулари тата икӗ ҫӗрти ӗҫсемпе паллаштаратпӑр. Париж коммуни урамӗнче вырнаҫнӑ тӑхӑр хутлӑ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӑпартма пуҫланӑ. Паян вара ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Пӗтӗмӗшле кунта 242 хваттер тунӑ. Кашнинче мӗн кирли йӑлтах пур. Пурӑнмалли пӳлӗмсем, апат тӗтелӗ, ҫӑвӑнмалли кӗтес тата балкон. Юхӑннӑ ҫуртсенче кун кунлакансем хальлӗхе кунта куҫман пулин те кашни кунах пулас килӗ патне сукмак хываҫҫӗ. Акӑ Елизавета та хӑйӗн хваттерне кӑмӑлларӗ. Ҫӗнӗ те ҫутӑ пӳлӗмсене кӗрсен кинемейӗн куҫӗсем часах шывланчӗҫ. Эпир малтан пӗчӗккӗ кӑна кухньӑра апатланаттӑмӑр. Халӗ вара кунтан тухас та килмест, тет вӑл. Я считаю, что дом получился очень хорошим. Ҫурт питӗ лайӑх та хитре пулса тухрӗ тесе шутлатӑп. Ӑна ыттисенчен каярах тума пуҫланӑ пулин те, вӑл графике хӑвӑрт хӑваласа ҫитрӗ. Пахалӑхӗ те пысӑк шайра. Халӗ ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра та ӗҫсем вӗҫленнӗ. Кунта юхӑннӑ кӗтесре нушаланса пурӑнакансем валли 198 хваттер тунӑ. Шыв тата хутса ӑшӑтмалли пӑрӑхсене хӑтланӑ, урайне линолеум сарнӑ. Апат пӗҫермелли хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ хунарӗсене ҫакса ямалли ҫеҫ юлнӑ. Вара кил те пурӑн савӑнса. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ӗҫре те сахал мар тӑрӑшнӑ кунта. Саксемпе йывӑҫ тӗмӗ лартнӑ ҫурт умне автомашина чарӑнмалли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа юпа уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак вӑхӑт тӗлне ҫынсене кил уҫҫисем памалла. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Расим Мухаметов.